Enak ya enak, joget-joget hiburan. Saya mau ikutan. Bule, coba pikir. Gua gak disuruh ke pasar, dia senang-senang. Bang jadas ya. Nenek-nenek, ngapain lu nyampe-nyampe ngomel? Nggak boleh lihat orang senang lo. Apa? Nenek-nenek. Segini mah gua masih kenceng. Belum peot-peot amat. Woi, pantat gua juga masih tebel. Woi, kalau lu masih muda ngapain laki lu kawin lagi sama gue? Wih, pantat gua juga masih bahenol. Kurang ajar, nggak banyak terima kasih lu. Gua disuruh ngelamar, gua nurut. Kurang bagaimana gua lu? Melunjak lu. Dasar dongdot. Itu, dasar jablay. Kata dia lu. Lu kalau nggak laki gua, lu nggak laku, nggak laku. Sorry ya, gua nggak laku sama laki lu. Waduh, nenek lampir ngamuk, nenek lampir. Aduh sayang, kamu diapain sayang? Aku dah. Aduh, yang mudanya keliwatan. Enggak ada, gua kepala gua tinggal beletak. Lagian nenek-nenek peot nggak tahu diri. Ini lagi suruh lu. Lu apa lu? Udah. Ya. Waduh, boleh menang banyak. Jadah. Atuh aing nya kumaha ya aing. Ya aing kumaha. Aing kumaha. Boleh, atuh aing teh kabagian ieu. Tuh lihat tuh, dipelukin aja. Waduh. Bapak. Waduh. Atit, Bapak, atit. Mana atit dong? Udah kan jangan ribut aja, malu sama tetangga. Bapak, ngapain sih ribut terus, Bapak? Bapak nggak sayang ya, Bapak? Bapak, Bapak, sini. Ih. Bapak nggak adil. Bapak lebih sayang dia. Ketawa. Emang ini gara-gara malu? Ini bapak gua. Dasar malu jablay. Waduh, boleh untung lagi aja. Aduh. Pengen aja gilap lagi. Ih, ada bininya juga capek lagi. Boleh, kalau mau gua aja boleh, jangan anak gua. Anak gua masih gadis. Dari kecil dari Sini.